Greater Sunrise to'o agora seidauk klaru karik atu mai Timor-Leste ka la mai. Ministru Petróleu Rekursu Minerais kontinua promete katak sei halo hela negosiasaun no sei dada ka doras Greater Sunrise mai Timor-Leste. Ministru Petróleu Rekursu Minerais Francisco Monteiro esplika, bainhira negosiasaun kona-ba Greater Sunrise entre rai rua termina, sei kompleta tan dezeñu balun molok dada ka doras Greater Sunrise mai Timor-Leste. Governante ne'e informa asuntu ne'e bainhira jornalista GMN konfirma kona-ba estudu viabilidade no progresu negosiasaun kona-ba Greater Sunrise, hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru iha kuarta semana ne'e. Konklui tiha ona ne'e, ne'e estudu viabilidade ba ne'ebé mak halo husi joint venture aprovadu husi governu rua, ne'e quer dizer estudu trilaterál independente husi kompañia ne'ebé maka iha reputasaun mundiál. Prontu, husi estudu ida-ne'e presiza tan halo dezeñus balu-balu, mas ne'e depende husi negosiasaun ami ho Austrália kuandu konklui ona, ita bele aprofunda ida-ne'ebá, ba upstream, ne'e iha tasi laran nian ba. Iha downstream ita halo ita-nia rasik hela, ita kontinua nafatin, depois de estudu viabilidade ida-ne'e la'o tiha ona, ita-nia rasik ne'e ita halo tiha ona ne'e, ita presiza halo, ema bolu dehan mapamentu ita detalle iha tasi laran para halo rota de pipa nian ne'e mais klaru, ho dezeñus de pipa nian mais klaru, i ne'e la'o hela de'it independentemente negosiasaun nian. Nune'e daudaun ne'e governu kontinua halo kontaktu ho governu Austrália, nune'e bele aselera negosiasaun ka doras Greater Sunrise mai Timor-Leste. Fó hanoin fali katak iha fulan Dezembru tinan 2024, informasaun ne'ebé mak publika iha portál governu katak estudu konsetuál independente kona-ba dezenvolvimentu Greater Sunrise nian, ne'ebé hala'o husi empreza británika Wood, husi fulan Abríl to'o fulan Novembru tinan 2024, konfirma katak opsaun dezenvolvimentu projetu iha tasi Timor-Leste ne'e viavel no vantajozu liu ba país, garante benefísiu ekonómiku no sosiál ne'ebé signifikativu. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.